Bentur nýta endur vinna og eða minna. Loftslagsbreytingar. Við höfum margoft heyrt þetta orð og að nú þurfum við að fara að stöðva loftslagsbreytingar. En hvað að gerast í raun og veru? Skoðum málið. En áður en við gerum það, þá skulum við kannski skoða þetta orð fyrst. Áður við byrjum. Loftslagsbreytingar. Hvað í ósköpunum þýðir þetta langa og skrýtna orð? Skoðum það nánar. Loftslag jarðarinnar í raun bara veðrið. Rigning, kuldi, hiti eða raki. Í mörg þúsund ár breyttist veðrið lítið á jörðinni. Hiti jarðarinnar alveg fullkominn fyrir menn og dýr og plöntur sem hér lifa. Á Íslandi kuldi, snjór og svöl sumur og hér búa dýr og fólk sem að þola þannig veður. Í Amazon heitt og rakt sem besta mögulega veðrið fyrir frumskó og allskins frumskóar dýr. En núna veðrið að breytast og jörðin verður heitari og heitari og þess vegna tölum við loftslagsbreytingar. Það ýmislegt í náttúrunni sjálfri sem veldur þessum breytingum eins og til dæmis eldgos. En það líka við mennirnir sem völdum loftslagsbreytingum eða nánar tiltekið mengunin sem við sleppum út í umhverfið. Mengun eitthvað sem sleppur út í umhverfið og hefur slæm áhrif á það. Mesta mengunin verður þegar við búum til orku. Og hvernig gerist það? Jú, sums staðar þarf að brenna kolum til að búa til rafmagn og framleiða hluti í verksmiðjum. Og þegar kolin brenna verður til loft sem fullt af mengandi efnum. Þetta gerist líka þegar bílar brenna bensíni og skip og flugvélar brenna olíu. En það skrýtnasta samt að það sama gerist líka þegar dýr prumpa. Það var ekki ég. En af hverju kemur þetta okkur við? Við hérna á Íslandi, við höfum hreint vatn, við höfum loft, við höfum augnablik. Mat í búðunum, hér ekki þurrkar, hér ekki flóð. Þurfum við að hafa einhverja áhyggjur eða þurfum við að spá í þetta? Þetta byrjaði í raun allt í kringum árið 1700 þegar við mennirnir fórum að framleiða allskyns hluti í miklu magni. Og síðan þá höfum við hokkið niður marga skóa og hent fullt af rusli og spúið eitri út í náttúruna. Það góð ástæða fyrir því að við viljum minnka þessa mengun. Því hún hefur slæm áhrif á lífið hér á jörðinni og á líf allra barna. Gott og vel. Þá veitum við það, þá getum við byrjað. Næst fjöllum við það. Hvernig mengunin breytir heiminum og hvaða áhrif hún hefur á réttindi barna. Nú vitum við að mengun veldur breytingum á loftslaginu eða veðrinu og við sjáum að það verða miklar breytingar í náttúrunni. En hvernig lítur þá framtíðin okkar eiginlega út? Ef loftslagið verður sífellt heitara og heitara, þá verða miklar breytingar á næstu áratugum. Ef við ímyndum okkur að allir mengi meira og meira, hvernig verður lífið á jörðinni þá? Nei, býðum nú eitthvað. Augnablik. Átti nú ekki allt að fá á kvolf hérna hjá okkur. Svona. Hvernig? Í mengaða heiminum keyra allir á bíl. Og það svo mikil mengun, það sést ekki einu sinni til sólar. Mengunin virkar eins og teppi utan jörðina sem verður bara heitari og heitari. Jöklarnir flestir hornir og sjórinn hefur hækkað svo mikið að borgir eins og London, Tokyo og New York að mestu undir vatni. Meira vatn gufar upp og veldur sumstaðar meiri rigningum og stormum. Á öðrum stöðum verður loftið sífellt heitara og þurrara. Fólk þarf að flýja heimilin sín af því það verður skortur á vatni og mat. Dýrum fækkar því þau geta ekki lifað í þessum mengaða heimi og margar plöntur hverfa. Í hreinum og heilbrigðum heimi notum við sjálfbæra orkugjafa, rafmagnsbíla, sólarrafhlöður og vindmyllur. Við fljúum sjaldnar nema þegar flugvélar hætta að menga svona mikið. Þá getum við aftur ferðast að vild. Við borðum mat sem framleiddur nálægt okkur og við búum til minna rusl því við kaupum minna af nýjum hlutum. Í þessum hreina heimi fá skóarnir aftur að vaxa villtir og dýrin geta loksins teygt úr sér aftur.
Loftið hreint og það ekkert hættulegt að leika úti. Engar áhyggjur eru af vatnsskorti því við förum svo vel með vatnið sem við eigum og við erum steinhætt að menga það með rusli og eitri. Loftslagsbreytingar hafa greinilega mikil áhrif á jörðin okkar og hafa nú þegar áhrif á börn víða heim. Ef þið hugsuð allt það sem ykkur þykir gott í heiminum og búið til ykkar eigin framtíðarsýn, hvernig lítur hún út? Samkvæmt barnasáttmálanum eiga börn rétt á því að búa við bestu lífsskilyrði sem hægt að veita hverju sinni. Það þýðir til dæmis að fá næringaríkan mat, anda sér hreinu lofti og fá hreint vatn að drekka. Og samkvæmt barnasáttmálanum, takk, þá eiga öll börn rétt á því að fara í skóla. Loftslagsbreytingar hafa nú þegar mikil áhrif á líf barna allan heim og á réttindi þeirra, alveg svo þið getið ímyndað ykkur. Þær hafa alveg sérstaklega mikil áhrif á börn sem búa við fátækt því það kostar mikið að kaupa mat þegar uppskeran brestur vegna þurrka eða flóða og að undirbúa heimilin fyrir mikla storma. Í Bangladesh hafa loftslagsbreytingar haft mikil áhrif á líf barna. Bangladesh land í Suður Asíu og sumir segja að það sé eitt viðkvæmasta land í heimi fyrir loftslagsbreytingum. Þar eru flóð og miklar rigningar sem hafa svakaleg áhrif á líf alls fólksins sem býr þar. Í dag eru flóðin í Bangladesh orðin fleiri og stærri og þar sem landið eitt að fátakasta í heiminum fólkið sem býr þar mjög viðkvæmt fyrir náttúruhamförum. 15.000 kílómetra í burtu frá Bangladesh á eyjunni Haiti hafa loftslagsbreytingar líka mikil áhrif. Þar hafa miklar rigningar og fellibylir eyðilagt heimili og skóla barna. Þar verður vatnið líka mengað í miklum flóðum. Ef það ekki til hreint vatn til að drekka, þá eiga börn á hættu á að smitast á hættulegum sjúkdómum og verða mjög veik. Á Haiti býr Angeline sem 8 ára, en árið 2016 skemmdust eða eyðilögðust fleiri en 1000 skólar þegar fellibylurinn Matthew fór þar yfir. Fellibylurinn Matthew eyðilagði landið okkar. Hann eyðilagði heimilin og hann eyðilagði skólan okkar. Þakið á skólanum fauk af. Þau settu plastúk á þakið svo við getum farið í skólan. En vindurinn reif hann af og það rigndi á skólaborðin og við urðum rennblaut. Þess vegna gat ég ekki farið aftur í skólan. Fellibylurinn eyðilagði líka allt sem foreldrar mínir seldu til þess að geta keypt skóladót handa mér. Svo fengum við sendt hjálpargögn. En það voru engir vegir svo að þau voru lengi að berast. Vegurinn á húsinu mínu fullur af grjóti og það bara hægt að komast þangað fótgangandi. Hlutirnir ekki orðnir alveg eins og þeir voru, en litli skólan okkar komin í lag svo núna getum við mætt. Það búið að endurgera hann. Það ný skólaborð, allt hefur verið lagað og það þak. Í öðrum löndum skemma miklir þurrkar uppskeru fólks og vatnsbrunnarnir þorna upp. Þá ekki til nægur matur að borða og börnin fá ekki vatn að drekka. Þau þurfa ofta að labba í marga klukkutíma til að ná í vatn fyrir fjölskyldu sína og geta þá ekki farið í skóla. Í Eþíópíu hafa loftslagsbreytingar gífurleg áhrif á líf þeirra barna sem nú þegar berskjölduð vegna til dæmis fátæktar. Þurrkarnir í ár voru yfirþyrmandi. Þeir voru alltof miklir. Við gengum tímunum saman og reyndum að finna vatn í bollum. Svo bárum við það tilbaka í plastbrúsum. Það sem veldur því að þú rífst við fjölskylduna að þú ert beðin að sækja vatn. Þau segja þér að það sé ekki til matur, engin pennar og engar skólabækur. Við erum ekki típuna sem að hætta í skóla, en vegna þurrkanna neytumst við til þess. Ég get ekki lært á kvöldin því ég of uppgefin. Þannig að við býðum eftir breytingum og vonum.
Eins og þið sjáið, þá hafa loftslagsbreytingar áhrif á líf barna víða. Þó að barnasáttmálin tryggja öllum börnum rétt á mat, hreinu vatni og að fara í skóla, þá stefna loftslagsbreytingarnar öllu í hættu. Íbúarnir í þessum löndum gera það sem þeir geta til að hugsa vel náttúruna, þrátt fyrir að þar séu margir fátækir og búi við stöðugar náttúruhamfarir. En það það sem við verðum öll að gera. Við verðum að gera okkar besta og ekki gefast upp og halda áfram. Því réttindi barna eru í húfi. Loftslagsbreytingar hafa áhrif á réttindi barna og öll þurfum við að finna leiðir til að hugsa betur umhverfið. Fyrir börnin, fyrir náttúruna og fyrir framtíðina. Sem betur fer margt hægt að gera til þess að leggja sitt af mörgum. Sko, við getum kannski ekki bjargað heiminum alein, en ef ég og þú og líka þú þetta fyrir aftan og þið öll hinn, ef við tökum höndum saman, þá mun alltaf smáa sem við gerum, hvert og eitt, það mun safna saman. Margt smátt gerir nefnilega eitt stórt. Þess vegna hafa öll ríkin í heiminum sett saman svokölluð heimsmarkmið. Þau heita Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun. Ta-da! Þetta eru metnaðarfyllstu markmið sem ríki heims hafa nokkru sinni komið sér saman og þau eiga að tryggja gott líf og mannréttindi allan heim fyrir árið 2030. Alls eru 17 heimsmarkmið og nokkur þeirra fjalla hvernig við getum tekist á við loftslagsbreytingar. Eins og til dæmis markmið númer 13 verndun jarðarinnar og markmið númer 14 líf í vatni og númer 15 líf á landi. Ísland tekur þátt í heimsmarkmiðunum og hafa fengið börn og ungmenni til að vinna með ríkisstjórninni að því að fræða öll börn markmiðin sem Ísland setur sér. En við þurfum samt ekki endilega að vera ráðamenn eða leiðtogar til að geta breytt heiminum. Öll getum við gert eitthvað. Öll getum við gert eitthvað til að sporna við loftslagsbreytingum og vinna að heimsmarkmiðunum. Við kynnum með stolti EIN3 sem standa fyrir endurnýta, endurvinna og eyða minna. Þetta í raun ósköp einfalt. Við sjálf, við getum mengað miklu minna með því að nýta hluti betur, fara vel með hlutin okkar og gera við þá ef þeir bila. Í staðan að vera alltaf að kaupa eitthvað nýtt. Held að þetta sé tilbúið. Kannski að smyrja þetta öðru lítið betur. Við getum mynt pabba og mömmu á það að taka með sér taupoka í búðina og líka þegar þau að kaupa föt og nýja hluti fyrir heimilið. Og já, svo er betra fyrir umhverfið að eiga sína eigin vatnsflösku í staðins að vera alltaf að kaupa nýja og nýja drykki í plastflöskum. Svona. Svo líka mikilvægt að hugsa vel hlutin okkar svo þeir endist lengi og gera við þá þegar þeir bila. Hvernig eru ruslatunnurnar þínar á litinn? Margir eiga grænar tunnur fyrir plast og bláar tunnur fyrir pappír. Það mikilvægt að endurvinna rusl til að minnka mengun. Það má jafnvel búa til sínar eigin tunnur til að fara með í sorpu, svo sem glertunnu og litla rafhlöðutunnu. Í sorpu má svo finna stað fyrir hvern þann hlut sem þú ætlar að henda, nú eða gefa áfram. Og svo þarf ekki að henda öllu í rusli. Matarleifar eru dýrindisnæring fyrir plönturnar í garðinum þínum. Það má safna matarleifum í sérstakan kassa út í garði og bera svo á trén og plönturnar. Þau munu elska það. Á endanum hjálpum við umhverfinu kannski mest með því að eyða minna. Það til dæmis algjör óþarfi að sóa mat. Það fylgir því nefnilega mengun að flytja matinn til okkar, svo við ættum að nýta hann sem best en ekki henda honum í ruslið. Að borða mikið af grænmeti gott fyrir umhverfið og líka að borða mat sem búinn til á Íslandi því hann hefur ekki ferðast langt með vörubílum, flugvélum eða skipum. Hann nær en okkur grunar.
Og rafmagn er til dæmis ekki sjálfsagður hlutur. Hugsið ykkur, hvaða hlutir hér í skólanum og heima ganga fyrir rafmagni? Gætum við ekki eitt minna rafmagni með því til dæmis að passa að slökkva ljósin þegar við förum út úr herbyggjun okkar eða taka rafmagnshluti úr sambandi þegar við erum ekki að nota þá? Þessi rafmagnshlutur var greinilega í notkunni en þið viti hvað ég á við. Það margt sem við getum gert og margt sem við þurfum að hafa í huga. En sem betur fer, þá hefur hann Daði Freyr samið lag til að hjálpa okkur að munið allt saman betur. Við skulum heyra örlítið í honum. Halló, blessaður Daði, hvað hérna, hvað í heiminum þú eiginlega? Blessaður Ævar, heyrðu, ég í Kambodíu, eða nánar sagt í Kampot. Þar sem að loftslagið aðeins öðruvísi, töluvert lýrra hérna heldur en Íslandi. Já, ég bara trúi því algjörlega. Já, hérna þarf eins og á Íslandi að hugsa rosa vel umhverfið. Svo að ég ákvað að semja lag, svona út frá því sem að þú búin að vera að tala Viltu ekki heyra? Endur nýta, endur vinna og eyða minna. Þetta ekki bara svolítið heila lím? Ekkert smá, takk fyrir þetta maður og hérna sjáumst, gangi vel í Kambodíu. Já, bara takk fyrir það og ég skila kveði heim. Skila því, sjáumst, bye. Bye bye. Snillingur. Það greinilega ótal margt sem við getum gert. Ég ætla núna að búa til lista yfir allt það sem ég get gert til þess að menga minna. Og þið getið líka hjálpast að við að gera ykkar eigin lista. Þannig gerum við þetta öll saman. Og við virðum réttindi allra barna. Gangi ykkur vel. Bara bara endur nýta, endur vinna og eyða minna. Endur nýta, endur vinna og eyða minna. Halló, já, þið áttu að vera hér klárlega ennþá. Takk fyrir að horfa og gangi ykkur vel. Ég ætla þangað. Bless. Ó, heiða minna. Ó.